Үтүө күннэн күндү истээччилэр уонна көрөөччүлэр. Дьэ, Time Out спортивнай биэрии бэйэтин үлэтин саҕалыыр. Бүгүн ураты биэрии, тоҕо диэтэр, биэриибит бастакы чааһыгар биһиги бу сотору кэминэн дьэ туох баар киинэ театрдарыгар буолаары турар өр кэтэспит киинэбит Speed Star туһунан кэпсэтиэхпит. Онтон биэриибит иккис чааһыгар доҕоттор. Бүгүн көтөн кэлбит эдэрдэргэ Европа көтөгүллээх көҥүл тустууга чөмпүйүөнэ Лев Павлов ыалдьыттыаҕа доҕоттор. Онон дьэ бары туохпутун радиобытын улаатыннарабыт, телевизорбытын эмиэ улаатыннарабыт уонна дьэ аһаҕас эпииргэ саҕалыыбыт. Дьэ ыалдьыттарбын кытта билиһиннэриэм. Ол курдук бу биһиэхэ мастер жокей, мастер тренер Сергей Идреев кэлэн олорор. Кинитон бу ат биллэр республикаҕа биллэр элбэх бу жокейдары иитэн таһаарбыта уонна оттон бэйэтэ эмиэ саха историятыгар бастакы маннык улахан жокей буолар. Уонна биһиэхэ бу киинэ сүрүн режиссера, сценариһа Алексей Амбросьев кэлэн олорор. Онон дьэ биэриибитин саҕалыыбыт. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Бастакы тылы Сергей Идреевке биэриэм. Тоҕо диэтэр бу Speed Star диэн дьэ кини туһунан баһаалыста кэпсэ. Эн кини тренерэ буолан барын кини эн иилээн саҕалаан ити кэмҥэ салайһарыттаҕын дьэ. Онон эйиэхэ тылы биэрэбит. Онтон ити кэпсээнин саҕалаатахха биһиги Аты миигин ким Охлопков Степан Семенович племоведение директора, генеральный директора туохха 2000 сыллаахха ыҥыран ылбыта. Онно мин кинигэ үлэҕэ киирбитим, тренердээбитим. Аттарыгар биир сыл үлэлээбитим. Ол кэнниттэн 2009 сыллаахха спецстарыларга кэпсэтиһэммит, былааҥҥа киллэрэммит күһүн бараммын Воскот конный заводтан атласыбыппыт. Онно тиийэн бастаан ипподромҥа тиийбитим, Москва центральный ипподромҥа. Онно Воскот конный завод тренотделениета кэлэн эрчиллэн уонна бу хассын өйүүн улахан Россия хаам улахан сүүрүүлэрэ буолуохтаах этилэр. Ол онно сүүрээри бэлэмнээх дьаллар этэ. Онно туох баар генеральный директордар, главный зоотехниктар туохтар бары финансистар им бары кэлэ сылдьаллар этэ. Онно ол тренердэр мин уруу турукаттан үчүгүйдүк билсэр уолум. Ол уолу кытта эрдэ мантан телефонунан кэпсэтэн тиийбитим. Ону кэллэххинэ аттары көрдөрүтүөм диэбитэ. Уонна оттон миэхэ антах центральный ипподромҥа Магомед Капушев баар. Кини миэхэ улахан советник, көмөлөһөөччү. Уонна оттон мин киниттэн эмиэ атлаһынньыбытым. Манна даҕатан эттэххэ, бастакы приз президента манна буолбутугар Ил Дархан бастакы сүүрүүтүн кыайыылааҕын эмиэ мин буолбутум онно Ривер Дефё диэн аты ол Магомед Капшыттырмытым. Так, онтон ити спецстар талыыта диэн онно конюшня киллэрэннэр сүүрүк аттарын барытын көрдөрбүттэрэ уонна бу түөт ат турар диэбиттэрэ. Балтаралыы мөлүйүөҥҥэ атланаллар. Ону мантан хайдын толоргун бэйэҥ көр диэбиттэрэ. Мин балтараа мөлүйүөҥҥэ ийэм буоллаҕына Степан Семенович мөлүйүөҥҥэ да көрүөхтээххин диэн заданялааты. Инньэ гынан баты вот түөт аттарын көрөн бараммын көрөн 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 туохтаан спецтары оттон тугун билэр буоллаҕым родословныйын. Ол родословныйын эрдэттэн үөрэппитим. Уонна оттон мин бэйэм Москваҕа 2000 сыллаахтан сыл аайы сылдьабын. Москва ипподрома 1990 сыллаахтан 2000 сылга үлэлээбэтэ. Ол иһин 2000 сыллаахтан Москваҕа наар дьонно ол сылдьа сырыттахпына Сальта диэн биэ сүүрэр этэ. Ол биэ улахан бириистэбин аркайталыыр этэ. Чугуев Александр Иванович күүрэр этэ. Ол биэ бу спецстар ийэтэ буолар. Ол иһин мин хайда эрэ родословнайын көрөн уонна аҕата буола Дацера диэн атыыр. Дацера буоллаҕына Америкаттан кэлбит атыыр. Ол төрүөҕү буолар. Инньэ гынан бу атыырга хайда эрэ спецстарга ханаабын уурбутум родословнайын көрөн. Онтон бэйэтин көрөн бараммын этэ-сиинэ толору дьэ бу биһиэхэ сөптөөх кыахтаах ылгы диэммин уонна бэйэбэр хайда эрэ харахпар таптыы көрбүтүм уонна харахпын толорбута. Ол иһин мин кинини талан ылбытым. Талан ылбытым буолуо да кэпсэтии быһыытынан Евгений Анатольевич диэн главный зоотехниктара баар ол киһиэхэ кэлэн мин эппитим. Белозеровка. Короче, мин бу түөт аттан спецтары талыам этэ. Ону 1 миллионҥа биэрэр буолахатын ылабын диэбитим. Ону улла дьонум сразу баран туохха кухня киирэн чэй испиппит, онно олорон эппитэ. Чэ Сергей, биһиги иһиттибит, кэпсэттибит. Туохха хассын улахан сүрүүлэриин кэнниттэн дойдубутугар барыахпыт, Кубаньҥа, туохха Краснодарга. Онно тиийэммин миэстэтигэр баарсыахпыт уонна понедельникка ийэ биллэриэхпит диэбитэ. Ону мин эппитим, понедельникка түргэнник биллэрэх суоххутун наада. Манна ипподромҥа элбэх ат атланар. Онтон мин эмиэ аттала туруом этэ буоллаа диэтэм дии. Ону тоҕойдук мин ыксыырым диэн буоллаҕына Игнатьев Михаил Анатольевич эмиэ коллегам буоллаа дии. Кини Венгрияттан атаҕалан иһэр. Онно бу Москваҕа кэлэн баран массыына атлаһыахтаах этэ. Ол массыынанан икки биир айанныахтаах этибит. Онно мин бэлэм булуохтаахпын. Ол иһин кинилэргэ диэн эппитим. Ону онон түргэнник быһааран охсун мин баҕар мантан ипподромтан ат булан биһим диэбитим. Ону дьонум понедельникка сразу миэхэ биллэрбиттэрэ. Ону сөп тем буолбута. Мин Степан Семеновичка эрийбитим, Степан Семенович сразу төлөөбүтэ. Сергей, тоҕо спидстар диэн ааттаабыккытый? Спидстар диэн буллаҕына биһи ааттаабатахпыт ити буллаҕына туох Коны завод бэйэтэ инник Бастаан атын аттаах этэ дии. Бастаан буоллаҕына Speedway диэн ааттаан Speedway диэн. Speedway диэн тохтоон толорбуттар. Ити Speedway диэн били аны цилиндр иһигэ матсыгынан түргэн сүүрдүүнү оҥороллор батта. Ол оннук ааттаабыттар уоллаҕына ВНИКка ити институкка ыыталлар, научный институкка. Ол онно көрөннөр ааттарын подтвердить гыналлар. Ол онно ол подтвердить матахтар Speedway диэни. Уонна бу спецстарынан ыыппыттар. Вот спецстар диэн буолар английскай тыл буолла дии. Туох диэн стремительная звезда диэн. Дьэ, онно сүрүн кыайыыларын ааттыахха. Онтон кини сүрүн кыайыылара диэн үс төгүл приз президента кыайбыта. Миэхэ сылдьан иккитэ кыайбыта сразу. Онтон мин пневмонияттан атын көспүтүм. Ол онно кини хаал Егоралыын хааланнар өссө дальше биир кыйыны кыайбыттара. Хубуруччу, хубуруччу кыйдаҕа дии. Суруччу. На самом деле бастаан аҕалан бараммын мин бастаан аҕалааттаах күһүн кими Петров Виталийы эрдиттэн кэпсэтиилээх этибит. Сүүрдээччинэн кэлэр диэн. Кэлиэм толкуйдуом дии-диибит, онтон күһүн түөр буоллаҕына семейнай балаһынньанан кыаллыбат буолла диэбитэ, онтон мин Егораҕа эрийбитим. Бэйэн уолун буллаа дии Егор. Бэйэн үөрэттэрэ сылдьыбытын Москваҕа. Ото ол кэнники булла үөрэттэрэ. Кэнники дии. Манна миэхэ сылдьа сылдьан мамам. Сөп. Дьэрэ доҕоттоор, билигин тизерин көрүөххэ, Speedstar тизерин дьэ, ол кэнниттэн дьэ тылы Алексей Амбросьевка биэриэхпит. Наһаа үчүгэй тизер бар, олох киһи көрөн хайдах эрэ сүргэтэ көтөҕүллэр уонна хайдах эрэ хаһан бу киинэ саҕаланарый диэн санаа үөскүүр. Ону көрөн бараммыт билигин дьэ билиэхпит. Бэртээхэ киинэ тахсаара турар өссө өссө билигин ана Анастасия Диодорова туһунан эмиэ киинэ тахсыахтаах. Онон бу бу саас дьэ икки бэртээхэй спортивнай киинэлэр буолаллар. Дьэ. Бу көрүн. Онотон эйигин Жакелин ыҥыраары. Мин сиппинэн племканы элбэх проблемалаах этэ. Акаасырым буо. Эн акылгы трибиге буоларга бириэм оҕо бэркэбитэ дии. Төһөрөө окутут. Киһи баран испэт. Тэрилтэбитин сабарат дьаллар. Оттон мен була туғара туғата уғатағылар. Спортлана чемпионер туһунан умнар эти барды. Коля ураймарды да. Туга яныма урайрагында. Бара бара ал. Урайар. Ара мен бэйэм ситэн көрдөхүнэ хайдаҕа я? Хайдах маннык олоруохха сөбүй? Олоҕун саһан тухары маннык атсаҕын тэпсэ сылдьарыҥнаан. Аччылар баҕаран. Баҕар, кыыскынан квартира күөх. Эйигин тэптэрэ конюшня олордуохха наада. На. Уопсайынан эн аккын тута түһүөххүн наада. Тууччу. Кетерагым. Дьэ бэртээхэй тизер ролигы көрдүбүт. Манна дьэ номоххо киирбит Speedstar туһунан дьэ Аралхайдык көстөр. Уонна уопсайынан бу киинэ бу ат баайаччылар, жокейдар туох ыарахаттары көрсөллөрүн ис-иһиттэн көрдөрөр. Дидэ тылы биһиги сүрүн бу сценарийы хуруйбут, онно сүрүн режиссерга Алексей Амбросьевка биэрэбит. Дьэ, бу киинэни хаһааҥҥыттан устан хаҕалаабыккытый уонна уопсайынан тоҕо бу киинэни уопсайынан устарга ханаммыккытый? Уопсайынан хаха киинэтигэр хөп бу биһиги хаха кинематографистарыгар бу ат сүүрдүүтүн туһунан устуохха диэн идея баара ыраатта. Биһиги кэпсэтэбит баһын биир биле табаарыстарбытын режиссердары кытта көссөн кэпсэтэбит наар бу ат сүүрдүүтүн туһунан устуохха баара инди курдук маннык хин биир элэҥнээн кэлэр этэ. Но били этэргэ дылы уустуктаах бу ыарахаттардаах. Аны үп-харчы да наада элбэх манныкка. Ол иһин буоллаҕына ким даҕаны бэйэтэ хатаан киирбэт этэ оннукка. Онтон буллаҕына биһиги хүрбэ сыллаахха Степан Порядинныын продюсербытынаан кэпсэтэммит давай шаддаат туһунан устан көрөбүт диэн буолла. Арай-арай. Ону ол историяны биһиги токуйдуу сылдьаммыт Шаддаат туһунан вообще бу били конный спорт эйгэтигэр киирэммит дьон дьону кытта билсэн көссөн киирэн барбыппытын кэннэ арай спидстар история баар эбит диэн буолла спидстар туһунан тоҕо диэтэриҥ миэхэ буоллаҕына спидстар туга сөбүлээбитим историятын бу бу маны кыратык истэн бараммын сразу бу харахпар киинэ көрбүтүм. Бу остуоруйата үчүгэй эбит диэн. Жизнеутверждающай, өрө көтөҕүүлээх, онно буоллаҕына кини үс төгүллээх чемпион буоллаҕа дии. Все-таки кини туга уһулуччулаах ба. Аны буллаҕына кини билигин сыыспат буоллахпына кини рекорда билиҥээҥҥи диэри да өссө хайыылыкпыта не побит. Кини үс сыл президент үһүрбүтэ. Ил Дархан бириһигэр. Онно бастакы үһүрүүтүгэр икки мүнүүтү үһүрбэһэттэнэн кэлбитэ. Үһүрбэһэттэ күндэһэттэ диэхтэ. Икки сүрүүтүгэр 2 мүнүүтэ 30 күнүнэн кэлбитэ. Онно өссө лаппа кыахтаах этэ. Онтон үһүс кыайыытыгар 2 мүнүүтэ 34 секүндэнэн. Билигин буоллаҕына кыайар аттар 2.37, 2.36 дьыллар. Оны хубуруччу кыайбыт киһи уох булла. Үстэ хубуруччу. Онон оннук оттон онтон ол сценарийбытын хурбуппут бу Сергей Петрович тыын көссөн Егоралыын көссөн кэпсэтэн киилер били ханааларын истэн он тукайдым барта ол сценарийга киирдээди. Онтон ол сценарий хуруйан бараммыт биһиги бу үп харчы өттүнэн конечно биһиэхэ бэйэбитигэр ыарахан ба. Ол иһин буллаҕына правительство питчингар кыттаммыт биһиги ол үп харчы ыламмыт ол киинэбитин устан хаҕалаабыппыт сүрбэ биир күһүн. Онтон дьэ бу 3 сыл устата дьэ бэйэбит же 3 сыл устата киинэ көрдөрөбүт иһигэр ол же бэйэбит же 3 сыл устата устубуппут. Онно бу Тоҕонньук уһаатай туох ыарахаттары көрүстүгүтүй? Отто хүрүн ыарахаттара диэн бу аттар бэйэлэрэ бу. Хүүрүүк аттар бэйэлэрэ бу этэргэ дылы биирдэ хүүрэн бараннар хылайа алаллар ба. Биир биир икки круг. Күҥҥэ биирдэ. Аха, күҥҥэ биирдэ. Биир дубль. Бүттүбүт. Онно биир икки күн хынньаналлар. Аны биһиэхэ эмиэ расписание бу барыта. Ону ол дьэ били барытын хайыахха наада. Артыыстар бытын. Сайынын кылгас. Аны сайын кылгас. Аны буллаҕына ол ипподромҥа буллаҕына ол скачкабыт да аҕыйах. Ону биһиги дьэ барытын муста муһа тааммыт, аҕаламмыт, бэйэбит оҥоро сатааммыт. Ол же быһыгар били дьиннээх скачка быһыгар устабыт, хайыыбыт, дьэ короче оннук курдук. Түбүктэн түбүк Онтон ууга хаарга Сергей, онтон бу консультацияын чааһыгар холобура барыта сөпкө холобура остуоруйа хурулларыгар көмөлөспүккүт дуо? Ону барытын Оттон мин ити основном бу Алексей кэлэн ыйыталаһар этэ уонна Степан Порядин уонна ким Лукапсов мин холобур оруолбунан Кеша кэлэн наар дьэ курукка ханан турааччыгыный ханна сылдьааччыгыный тугунааччыгыный диэн чэ сыһа халта тахабатын курдук дии сыһа уонна туох жестаах буолаҕыный иин диэн туохтуур этэ ыйыталаһар оннук хайдах араһадай били тугу ат сүүрэн истэҕинэ сүүрдээччини иин көрөн ааһар буолла холобура знак иин биэрэр буоллаҕын дии эн хаһытааҥҥын хайаҥҥын киһигэр иһиннэрбэккин холобура бу үчүгэйдик иһэр куһаҕаннык иһэр диэн илиигинэн знактары биэрэҕин маяк онон кини көрөн туох холобура үчүгэйдик иһэр баҕа маннык тиийин арыйда тута үстиэ да маннык көрдөрөҕүн тута истиэ. Онтон ону баттан барда ону өйдөһөр бол. Сүрдээччиин кытта. Дьэ, артыыстары олох үчүгдүк талбыккыт быһылаах дии. Иннокентий Луковцевы көрдүбүт, Чинянов баар эбит, Алексей Егоров баар эбит. Ити ити чааһыгар хайдах талбыккытый? Мин бастаан били сценарий суруйарбар харахпар Байбал икки Байбал турар этэ. Байбал Колесов уонна Байбал Чинянов. Бастаан сценарий суруйарбар. Онтон сценарий суруйан бараммыт давай уолаттар устуохха диэн буолла, но өйдүүнэ били Байбал Чинянов этэр ба. Это би саардыбыт э. Эдэр оҕус уолаттар булбаккыт диye курдук. Это эмиэ да хөп диэн аабыппыт. Онно кыдьык-ходьук кастингин оҥорбуппут. Эдэр уолаттары көрө сатаабыппыт, ким эрэ маннык акка сыһыннаах жаки сыһыннаах оҕолору. Көрө-көрө сатаан бараммыт, чэбээ тохто. Эргиэн кэлэммит уолаттабытыгар, чэ, кэлиҥ манна. Пробалаатыбыт онно бүттэ все. Нечего уһулабыт диэн буолбута. Ол иһин буоллаҕына уолаттар киирбиттэрэ. Вот, Алексей Егоровтаах, аха, Цыпандина эмиэ талбыппыт. То уопсайынан механаабар бу туох бу туга оркестровка актеров хатанна диһаның бээлere миэстэтигэр бааллар диһан. Оны таһымын эбэр буллаҕа. Дьэ, онно дьэ көрөөччүлэргэ, истээччилэргэ дьэ хадар ыҥырыы курдук тугу этиэххин сөбүй? Холобур, бу кинини көрдөхтөрүнэ кинилэр тугу билиэхтэрин сөбүй? Аха. Ото бастатан туран биһи киинэбит бу ат сүүрдүүтүн эрэ туһунан буолбатах ба. Дьиҥэр бу киһи туһунан ба. Киһи аха олох туһунан, таптал туһунан, доҕордоһуу туһунан. Аха, ол иһин буоллаҕына уонна то сүрүн идеябыт отто биһиэнэ өрө көтөҕүүлээх ба. Ол иһин мин санаабар хас биирдии зритель бу кинотеатрга кэлэн көрөн баран били өрө көтөҕүллэн залтан таххан тугу эрэ гыныан олоҕу олоруон баҕарар дии саныыбын. Бу бу халгыы холобура Россия туохтарга эмиэ барар дуу тылбаастанан? Россия театрдарга. Ото этэҥҥэ буоллаҕына барыаҕа. Аха, уонна элбэх киһи интриэргии булуохта. Дьэ хаһааҥҥыттан премьера буоларый, хаһааҥҥыттан көрөбүтүй диэн. Аха, премьера хүрбэһэттистэн буолар. Хүрбэһэттис март бу уже хаҕалыыбыт. Онно то Ровно икки неделя хаалбыт. Икки неделя хаалла, аха. Онтон ол иһин буоллаҕына биһиги бэйэбит бу дьэ бэйэбитигэр бу съемочнай командаҕа дьоммутугар барыта күүтүүлээх ба. Бу хас да сылы быһа маннык дьэ соһон-соһон аҕала үлэлээн кичэйэн-мичэйэн ону да съем туда-сюда. Ол иһин биһиэхэ да бэйэбитигэр да олох ынырык долгутуулаах. Сергей туга этиэххин сөбүй? Өтөрүнэн этэргэ дылы ат спорду туһунан киинэ кэтэһэллибитэр аатта. Онтон дьэ бу дьэ олоххо киирээри турар. Бу кииринэн сибээстээн мин бу уолаттарга кими Алексей Амбросевка уонна Пирядин Степа ити артыыстарга сүрдээн улаханнык махтаныам этэ уонна бу ат сүүрүүтүн таптааччыларга холобура биһиэхэ норуокка ат сүүрдээччилэргэ этиллэринэн ат сирийдэргэ барыларыгар бу маннык үчүгэй бэлэх оҥорбуттара. Бу киинэ таххар буолбута наһаа үчүгэй үөрүүлээх сурах. Уонна мин бэйэм холобура бу сүүрүүттэн бу ат сүрүүтэ сайдарыгар улахан олук уураллар бу уолаттар бу киинэ туохтаан уонна уолаттар бу эдэр көлүөнэ өттүгэр эдэр ыччат кэлэн сыстарыгар тыыннаах эйгэни кытта билсэллэригэр барыта ити оҥкул олох олук ууран биэрэн маннык тугу хайаптартан сүрдээн улаханнык долгуйан туран махтанабын. Кырдьык бу ат спорда халгыы хайдарыгар дьэ кырдьык улахан суолталаах киинэ. Оннуттан биир этиим этэ. Ити WhatsApp-ынан ньынаактакка арааһынай мөккүһүүлэр туохтар иин такаллар. Ону этибин дьэ. Киинэ художественный киинэ. Холобура 100 киһи бар буолан 100 мнение истиэххин сөп. Кыратык эбиилээх дии. Кыратык эбиилээх бар, көҕүрэтиилээх буолун сөп. Ол ону бартын ахса дьиба пуллан дии. Ол ону художественный киинэ, художественный киинэ. Дьэ биһиэннэрэ оннук хайыыларын сөбүлүүллэр дии. Кинилэр документальнай киинэ курдук барыта оро булуохтаах курдук Оннук буолбатах була. Уусуран киинэ диэн кыратык эбиилээх, кыратык кырыһыбай гына дии сюжеттээх буолар буолла. Онон була баһаалыста онно наһаа болҕомто уурбаккаҕыт киинэ ис тутулун көрүн, сэҥээрин, оннуттан сэргээҥ. Бу сотору кэминэн, икки нэдиэлэнэн туох бар киинэ театрдары бартахсыаҕа. Онон ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккитигэр барҕа махтал. Онно бу киинэни бары хас биирдии саха барыта көрүөхтээх доҕоттор. Ону барыгытын Хүрбэһэттис чыһылаҕа дии. Хүрбэһэттис чыһылаҕа туох бар киинэ театрдарга ыҥырабыт. Спидстар киинэни куоттарман доҕоттор. Биирибит иккис аҥарыгар биһиэхэ эдэрдэргэ көҥүл тустууга икки төгүллээх Европа чемпиона Еригин быйылгы иккис миэстэлээҕэ Лев Павлов ыалдьыттыыр доҕоттор. Онон кылгас тохтобул кэннэ холбонуохпут. Ханна да ыраатыман. Дьэ күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, өрөөбүт чөрөөбүт мин илиибэр доҕоттор. Бу Албания Тирана куоратыттан кэлбит кыһыл көмүс мэтээл. Бу эдэрдэргэ хүрбөйү саастарыгар дылы бөҕөстөргө Европа түһүлгэтин кыһыл көмүс мэтээлэ. Бу мэтээли бүгүн хассыарда 5 чааска диэн Лев Павлов аҕалла. Кини бүгүн биһиги студиябыт ыалдьыта. Үтүө күнүнэн. Бүгүн 5 чааска көтөн кэллэ, төһө да сылайбытын үрдүнэн дьэ биһиги ыҥырыыбытын ылынан, элбэх дьон көрдөһүүтүнэн студиябыта кэлэн олорор. Дьэ бастан туран биһиги туох бар Саха сирин олохтоохторун аатыттан эҕэрдэлиибит, кыайыгынан былырыын эмиэ кыайбытын эдэрдэргэ хүбэ биир саастарыгар дылы, дьэ билигин буоллаҕына хүбэ үс саастарыгар дылы эдэрдэргэ чемпион буолла. Уонна сыл сыл эмиэ эйиэхэ ситиһиилээхтик саҕаланна диэтэхпинэ ыспааппын, тоҕо диэтэр бастакыгын Еригин турнирыгар финаллаатын, ол эрэн кыра тиийбэккэ отон иккис миэстэ буоллаҕын. Ол эрэн дьэ Европа эдэрдэригэр кыттар көҥүл биэрбиттэрэ, кыах биэрбиттэрэ. Дьэ бастаан туран Еригин турнирын кылгастык хайыахха дьэ. Итиннэ холобура финалга бээн санаан. Үчүгэй күннээн сөтөгүл Еригин турнирын финала да. Ярыгин финала буоллаҕына, тан миэхэ улахан урок буолбута этэ. Сыыһа хамнаныы оҥорбутум. Онтон эбээм уже ханаабынан көннөрбүт курдукпун. Көннөрдүм ини оттон. Үчүгэй балларгын ылбытын дии. Ол эрэн биир балаһынньаттан бэтилэммистин дии. Онна ити хас көсүүгүт буоллай? Үһүс көсүүгүт буолла дии. Бу иннинэ эмиэ хүрбэ үстэригэр дылы Россияҕа холобура эмиэ хас хас алтан ууга кыйан да? Бес ну. Бес нуга кыйан хиттербитин дии. Хиттербитин онтон ол кэнниттэн былырыын Россияҕа ити аатырбыт кочергаан оҥороҥҥун кыайбытын Россия чемпионатыгар, онтон быйыл буллаҕына кыайан иһэҥҥин кыл мүччү дьэ хоттордун онон дьэ бу булаара турар Москва була турар Россияҕа эмиэ көрсөргө буолуо диэн баар. Сөп онно туох буолла дии бу хүрбөйүс саастарыгар дылы Европаҕа перекидка оҥорбуттара. Юнус Евбатировы кытта итини кэпсэ. Ити хайдах буолбутай сбор онно хаһан эппиттэрэ киисэҕин диэн. Тан миэхэ сразу ярыйын кэнтэн ыҥырыы кэлбитэ. Сборга бараҕын диэн Хүрбэстэригэр дыл Владикавказ куоракка уонна онно тиийпин кэннэ эппиттэрэ Евбатыров Юнустуун перекидка оҥороҕут диэбиттэрэ онно бу сборга оҥороотто или аныгыс сборга да диэбитэ. Бу Европа буолбут Европа иннинэ икки сбор буолбута Владикавказка. Онно ол иһин хайдары туругум мөттө хоосте бастакы сборга. Ол иһин хайаабытым, аккаастаабытым күүспүнэн. Манна гыммаппын бу сборга оҥорбоппун иһин биир диэн хайаабытым. Аны сборга хайыахпыт диэн буолбута. Оттон сөпкө гыммыппын дии саныыбын бэйэм. Дьиэбэр иһин баран кэлбитим ол сбордар быстарыгар алта күҥҥэ Сунтарга. Это нормально это. Тиийэн баран киһибитин. Дьэ, киссини эмиэ тыҥаһаннаах аста биир мүнүүтэ хаалбытын кэннэ хас икки нуга хотторон испитин. Инне туох ханаалааха дьыбыкыный? Оны тактиканы нуга этэ дуо бүтэһик көлү. Ээ, ох тактика миннигийим буотаат. Хайдары гынан кыйбыт кыйбыт киһи диэн ханаалаах этим. Онтон та күүһүрбүт этэ, күүстээх этэ. Урукку курдук буолта уже ол эр киһи улахан киһи тугун этин-сиинин туппут этэ. Мощный этаттан. Эйигин үөрэппит диэ. Иннигэр бара сатыырбын кыайан барбаппын. Иннигэр барыахпын баҕарабын эрэ барбаппын. Эчибитэһигэр хата атахтааным хатанан баалбытым. Кыл мүччү икки иккигэ оҥороҥҥун кыайбытын. Аха. Дьэ, онтон итиннэ холобура прикидка оҥороргуту ыйааҥҥын хас этэй? Алтан киилэҕэ. Алтан киилэҕэ иккиэн. Прикидкалаабыппыт норма оҥорон. Сөп. Онтон холобура Европа иннинэ хас киилэни бырахтын, уосанан дьарыкка ыйааһынын төһөнүй? Тон онно 6-12 этим. Онтон кыччатан кыччатан биһон тоҕус оҥорбутум. Айанныыр бар биһон тоҕус килиэкки киэллээх барбытым онно анараа тиийэн оҥорбутум. Наһаа ырҕаппатым. Нормально. Уонна бары бэлиэтииллэрин курдук бу Европа түһүлгэтигэр олох атыннык туһуннун дии. Хайдах эрэ бастакынан саҕалаан, наадалаах бааллары эрдэттэн ылан, уонна хааңытаар да элбэх бааллар ыллын. Уопсай 29 баал ыллын. Түөрт киирсигэ дии. Оны ити ити туһунан. Ити бэйэм мени хаятым тан арыллан эрэбин. Тас международный ареналарга арыллан эрэбин. Онтон өссө тупсан иһиэҕэ диэн бэйэм хайыыбын. Но иһин биир кыра сомнение бар. Уже былырыыҥҥы мин курдук буотах быйылгы тустум. Бэйэм ханаам даҕаны холкутук тахсан киирсэбин любой ким да буоллун диэн. Тренердэргэ уже наадыйбаппын. Аҥаларыгар, туохтарыгар маннык эппиэтинэсиин хүкпэппин. Долгуйбаккын диэ. Буолан эрэбин. Өссө өссө уверенно сылыаҕым. Өссө хайдан иһиэм. Бу иннинэ бастакы холобур Европа кыратык хайдар долгуйуу бар курдук этэ дии. Бар. Оны бэйэ хайдар астымата кыайан да бараҥын хайдар астымата курдук этин дии. Өссө сүдүк тустуохтаа этим диэн. Ханаалаҕат. Сөп быйыл олох атын. Сөп уонна финалга финалга былырыын кыл мүччү аҕыс сэттээ кыайбыт грузинын түбэстэ. Итини кэпсэ. Тэти грузин бил көрөр билбитим аразы хайдары группаны көрөн кини тахсыгын диэн анарааччыттан тахамнаныылаах оҕус буолбу ол иһин киирэн тахсан тустуутунан хайдары кини тахсыа дии санаабытым тахсыбыта но физически өттүгэр эбиллибит аҕай үөһэ айааһыҥҥа тахсар буолуо дии саныыбын так улахан уруостаах нормальный Дьэ ити киссиин көрүөххэ эрэ биһиэхэ видео бар уонна итиннэ олох бэртээхэйдик хамнаннын уонна уопсайынан хас биирдии кииссилэргэ барытыгар ити накат албаһа табылынна дии олох күүскэ күүскэ үөрэппиккин онон хас биирдии киһиэхэ ыллын даҕаны тута көннөрү атахтаабакка эрэ атахтаан бараҥын тута илиитигэр көһөҕүн дии илиитин ылан бараҥын дии онон тута үчүгэй хайдах эрэ барыта сибээстээх киирии сөп онно ити финал аҥарыгар туохха ити Украина бөҕөһүн кытта олох атын туруктаах киирбитинэ хараххар да көстөр этэ дии олох хайаан даҕаны олох уон уга кыайабын диэн дии он Тэнник тэннигэ иннеме уруок ылбытым хайдара иһин биир өстөөххүн кытта тахсааммытта ол иһин инникке будан киһи үчүгэй настройкаланар эбит маннык илиин биэрбэххэ ини уже сразу кисэрдии тахсаҕын хайдах баҕар хайаан да кыйахтаахпын диэн дии дьэ бөрүн көрөбүт көрөн эрэ хайдах курдук бу бу манна илиин халааста дии Пойдет, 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 хорошо разворачивай. За ним. Хорошо, хорошо действие со стороны Льва Павлова. Промокашку возьмем сейчас, если не отдашь. Туго полу Лев Павлов, отлично, 3-1. Пойдет еще следом на Дербу 5-1. 20 секунд. Наката. Красиво концовочку забрал. Лев пошел на месте. О, пытается, накидывается на Льва Павлова. Ниже, ниже стойку, ниже будет, будет вытягивать как всех своих соперников. Все допускали ошибку. В классической манере, в стиле греко-римской борьбы. Ничего не дает Лев Павлов. Подталкивает от себя. Низкая стойка, 2 секунды. И победа, первая победа. Лев Павлов приносит победу России. Первую золотую медаль. Ликует вся Россия, ликует Республика Саха-Якутия, Сахалар. Победа, первая победа открывает нам медаль, золотой отчет медали, друзья. Дьэ ити Степан Крыжновскайнар уруй эйхал сахалар диир дии. Оны эйигин олус сөбүлүүр. Онно ити күрэхтэһиигэ кимиэхэ даҕаны холобура баал биэрбэтин ити хэрэтиинэн эрэ биир биэрдин дии. Хүрбэ тоҕус баал ыллын. Сөп тренердэр туох диэтилэрий? Анара сборнай тренердэрэ да. Тан туох диэхтэрэ үчүгэй довольнайдар этэ. Тан Хылларын истэхтэрэ диэн элбэх туохуланнар. Онна эйиэхэ эппиэтинэстээх була. Хаамы кыра яһаҥҥа кисэҕин ол иһин буллаана бастаан хаҕалыгын була финаллары. Дьэ онно кыайаҥҥын кыайаҥҥын холобура атыттар эмиэ хүргэлэрэ көтөҕөллөр була. Биһи эмиэ кыайабыт диэннэр дьэ. Хаҕылыыр киһиэхэ хаамы ыарахан. Сөп. Халгыы туох былааннар баалларый? Билигин буллаҕына аны Европаҕа улахан дьоннорго Европа чемпионата буолуохта, онно бэлэмнэнэр сборга эйигин ыырбыт буолуохтаахтар. Тон бу билигин куоракка восстановить восстановить гына кэллим. Восстановительный ыла. Ону уонча хонугунан төттөрү барабын Новогорскайга ол чемпионат Европы улахан дьон сборугар. Тонна баран билиэм көрүөм хайдах дьалларын хайылларын көстөн иһиэҕэ. Уонна барытыгар бэлэм сылдьыахха наада. Тоҕо диэтэр эйиэхэ билигин тугун барыта баар, визан тугун барытын докумуоннарын үчүгэйдэр уонна холобура туох кэлиэн сөп. Былырыын эмиэ буолбута дии. Холобура бастакы ыыппыт дьонноругар аккаас кэлиэн сөп. Олох этэргэ нэдиэлэ хаалбытын кэннэ этээччилэр дии. Киллэрбэппит. Былырыын холобура Абдулрашид Садулаевы олох аэропортка тохтоппуттара дии. Ол иһин этэргэ ыйааһыҥҥын барытын бэлэмниир дьаан буолаа дии. Тан ыйааһын өттүгэр проблема суох. Бараҕан диэтэхтэрин. Бараҕан буо үөрэ көтө. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Уонна холобура эйиэхэ 10 күн бэрилиннэ хыньанаргар кылгас баҕайы дии олох бииртэн биир дьарык күрэхтэһии дьарык күрэхтэһии олох хылы быһа дии ити 10 күннэргин хайдах хыньанаҕыный Это хыньаныам да как обычно сылдьабын онно быыс быыс көһүннэр хынньана сатыыбын хынньанар диэн дьарыктаммаппын дьарыктан атыннык Ол ону сынньалаҥ диэхинин бэйэм. Так дьоннор этэллэр айылҕа атаҕа ысхайаайын диэн. Оннук ордук бадьиинэ. Онно тахсыбаппын айылҕа. Эн мэн тахсааччы нуох дии. Эйиэхэ холобура бэйэн бэйэн кытта хытаҥҥын киинэ көрөн хыньанаҕын булаа дии. Тана дьону кытта кэстэн Тан гитара оонньоо дии. Ээ, гитаранан оонньуур диэбиттэрэ дии. Аха, наһаа үчүгэй дии. Ырыа аргыстаах Лев Павлов дии. Онтон Сунтаарга барбааккын була дии? Хоох, пока хоох. Аха. Сөп, манна Триумфка очаа баргын була дии. Триумфка түспүтүм бүгүн. Онно барбын. Аха. Сөп. Онтон буллаҕына холобура былырыын Россияҕа иккис буоллун дии. Быйыл буллаҕына эдэрдэргэ бүттүн. Уонна холобура быйылгы уонна былырыыҥҥы сыллары хайдах сыаналыгыный? Холобура хайдах сыаналыахпын этэҥҥэ былааннаабытым курдук баран иһэр. Сылтан сыл улахана элбэҕи баҕарабын. Онтон оннук курдук кэлэн иһэр эмэр поэтапно былырыын хүрбэбиирдэр быйыл хүрбэбистэрэ онтон ньигинник баран иһиэҕэ бэйэбиттэн тутулуктаах ханнара кэлэн бүтүрүйүөхпүн наада оттон сыыһа-халты хамнанан Россияҕа дылы быйыл Россия Москва буолар. Улахан дьоннорго Россия бэс ыйын саҥатыгар. Ол ону холлу холобура хас ый баарый? Үс ый курдук баар дии. Ол икки ардытыгар туох былааннар баалар ханнык күрэхтиигэ ыйын көрүөхпүтүн сөбүй? Оттон пока биллибэт. Ханна Тон как обычно бэлэмнэнэбин бу. Чемпионат России диэн сүрүн официальный күрэхтэһиибит. Онно бэлэмнэммитим курдук бэлэмнэнэбин. Туудуларыппаппын. Кыта күрэхтэһиилэрин билбэппин. Ханна киирсиэхтээхпин хайахта. Бээтэнник хэмээр үчүгэйдик буолан иһэр ону хаан даҕаны былааннаабатаҕым иһин. Не тустуом, аны тустуом иһин. Тренердигин кытта үбүлэһэҕин булаа дии. Батта. Тун бэлэм. Мин бэйэм баҕа санаабынан ханна да тустуотаҕым чэһин Ээ, ханна этэллэринэн бараҕын. Ханна этэллэринэн. Сөп. Аны бу Европа түһүлгэтигэр эйин кытта бу сүрүн тренербит Вадим бараһырта. Холобура өссө кимнээх бааллар этэй? Вадим, Вадим Семенов. Вадим Эдуардович баар этэ. Уонна Петр Петрович Юмшанов баар этэ. Тейлер үксүн хахалар арыллыһыртахтара димиин. Так, нара сборная сборная кытта биир коллектив буолан сылдьаһатаатым бэйэм. Оҕолору кытта кэпсээн хайаан. Тоннук үчүгэй хайдаҕын даҕаны атын уолаттар хайдах чувстволаах сылдьалларын игин чувствуйду сатыыгын игин. Ахмед Зубайров хоттордо дии. Уруһуна мин 2005 сыллаах бастакы чемпионат мира барар курдук состояниелаах сылдьар этэ. Ол иһин хайда эрэ тустуу туорбата буоллах. Улахан охсууну ыллаҕа дии. Хайда эрэ уолуйбут этэ, хоҕотохсуйбут этэ. Хоҕотох Дагестан этэ. Ол иһин миэхэ эмиэ курдук этэ. Иорданияҕа үрбүй сыллаах. Тан үчүгэй буолуо эбэниэри. Эн холобура киссиилэргин холобура хотторууларгын хайдах анализтыгыный? Холобура төттөрү эргитэн көрөҕүн уонна төһө чугастык ылынаҕыный? Нааттан танаһа оннук туора трагедия үрдүгэр боппун. Хим биир атааккайтары диэн кайтары буотта. Мээнэ хааллара сөппүн. Тустуун көрбөппүн кайын дьигинэ. Башы көрө хумаарбаппын кайтар бысхотка онно күспүнэн көрөбүн. Ырытар туһугар көрөбүн. Ханна ыспыппын сыыһам дигин аҕайах онно кайтар бысхаккалар бар. 2 1 3 инди курдук. Ону хатылаабат курдук хайыгын була ди настойкална. Онно үлэлигин. Сөп күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, билигин кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн Лев Павловы кытта салгыы кэпсэтиэхпит. Хана даратман. Дьэ күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги аһаҕас эфиргэ Time Out спортивнай биэриини көрө истэ олороҕут. Бүгүн биһиги студиябытыгар икки төгүллээх эдэрдэргэ Европа чемпиона Лев Павлов ыалдьыттыыр. Аҕыйах ыйытыылары ылыахпыт. 32 00 66 32 11 66 телефоннарынан ыйытыыларгытын биэрээрин. Дьэ, ити ааспыкка Еригин турниригар бараһа дьыппар холобура Дагестан сүүмэрдэмэ хамаандата бары кэриэтэ тугу иһиллэр эбит. Курусса. Курусса миинин иһэллэр, курусса этин сииллэр, уонна тенди курдук астара ыһыллар эбит. Онтон эн баллаҕына ыйаһан үүрэн бараҥҥын тугу сиэччигиний? Тугу иһибиний да? Хас биирдии ураты астардаах буолааччы быһаахты. То мин бастаан бульон иин. Туох бульона? Куриный буолар хороҕор эттээх. А так финик сөбүлүүм бэ лично. Финик. Тустуу кэми схваткалар быстарыгар иин. Финик үчүгэй. Тон хайдаар искин албынныын хэние киирэр курдук. Иһин биир маннык иккис күҥҥэ яһананабын диир буоллаххына яһан таарбат короче маннык финик үчүгэй курдук миэхэ лично. Онто ити холобура сыл сылы суптуна туохха дьаҕан сбордарга холо хайаҕа бараҕыт ол онно билигин кросстары төһө элбэхтэ оҥороллорый кросстары Кросста тан буолар иһин кросс паас буолар среда суббота буолар биирдэбит. Сүүрэргин төһө сөбүлүүгүнүй онно төһө биһи дьоннобут кэпсииллэр этэ а бу холобура Виктор Лебедев нар инники сылдьабын диир Тимур Пестерев нар инники сылдьабын диир тээн хайдах сылдьааччыгын онно кросска Мин инники сылдьабын диэппин Тан туох баарбын өһүүрөйүн тэһин биир үчүгэйдэр бааллар үүрэр олуттар. Сөп онно бу хотуртааҕыта Роман Дмитриев турнира түмүктэннэ онно эмиэ бастыы сылдьыбытын дии сылын ахсын кыттар этин онтон эһиги бүттүгүт дии ити Андрей Медловец Артем Слепцов дии ол иннинэ Станислав Семеновтаах бүппүттэрэ аны билигин эдэр уолаттар хааллылар онно эн көрдөҕүн дии финаллары хайдах кыттыбыттары хайдах кытыннылар дии санаатын Тон ортоку ортоку дии эн кимтэн холобур ханнык уолаттартан кэтэһэҕиний холобур эйигин солбуйар уолаттар бааллар дуо Кимнээх көдүрүөхтэрин сөбүй бэйэлэрин? Бүөнөттө киилээда. Уопсайынан. Уопсайынан. Бүөнөттө да киилээҕэ атын да ыйааһыннарга. Тон биһигини кытта бииргэ дьарыктаммыт уолаттар көдүрүөхтээхтэр бу. Былырыын иллэрээ аһылыгын сбордарга сылдьыбыт уолаттар. Холобура кимнээҕий? Ити Мохначевский Данил холобур. Матвеев Игорь, Григорьев Вася, ким баарытай? Эдик Попов илэрин көрдөрүөхтаахтар биһитини кытта уже 2-1 сыл точно сылдьыбыттар толору сборга. Ээ диэ эбиллэр кэмнэрэ кэллэ диэ. Былырыын игин хайдах барыта ааспытын туох Роман Дмитриев сбора, Россия иннинээҥҥи сбора, Россия кэнниттэн туох буоларын иин уже билэллэр но Тоҕо көрдөрбөттөр диэн. Көрдөрөхтөрө наада дии. Онон бу булаары турар Россияҕа эдэрдэргэ Карачаево-Черкесия буолар. Онно дьэ Тиийэннэр ити ататылаабыт уолаттарын хайаан даҕаны дьэ кыайыһын кисиэхтээхтэр. Онон дьарыктара бар, талааннара бар, барыта бэйэлэриттэн тутулуктаах. Аха, дьэ, биһиэхэ ити киирдэ, истиэхэйин. Алло. Алло. Үтө күннэн. Үтө күннэн. Ити мен туга диэхин баарыбын. Булчуттар өлү хаары кэпсээдэр булчуттар буллаана улаанна кылайдахтарына киис өһүн хатаран баран ону иһииллэр эбит. Оннугар улаан көрөн баарбат кэлиэм. Сөп, махтал. Өссө эрийэн кэлиэххитин сөп. 32 00 66 32 11 66. Ити киис тугун диэтэ да? Үөһүн диэтэ да хатаран. Инник ходук народнай туохтары сиэтчин туохта? Хиивин. Хиивин бу. Бартын хиивин жиine. Холобура? Бере бердехтерне хиивин. Тренерин көрөн аҕан көрөн да? А, тренерим, аҕам, дядяларым. Инник инник туохтаах дьоннор. Итэҕэйэр дьоннор дии. Былыргы үгэстэрбитин тутуһаллар ба. Тытааҕа хыата гин дии курдук. Эниэ биэрэр иһин диэннэр. Аха. Сөп, өссө эрийдилэр биһиэхэ. Аха. Алло. Йоҕобут Лев эмиэ бастаата, онон эҕэрдэлиибит хоту дойдуттан бу аҕата хоту Николай Бестинов. Алло. Алло, истэбит Николай Бестинов. Николай Бестинов оҕобутун Леву чуть-чуть хынньаппахаан эмиэ хынньатыаххын оту ити кыайыыны аҕалла оконома ити үллү хуу-хаа буолбаккарга наллаан эмэ хайыктааҕа оҕобутун хынньатан хайа хоту дойду хоту дойду хоһууна Лев эмиэ аҕата хоту олох постоянно следи гына Левы я молодец оҕо хэмээ кэпсэтэрди эн Николай Бестин биир сыаҥ кыайан кэлбит дьону постоянно хуу-хаа булаан үллү чуть-чуть Сөп, махтал. Ити биһиги холобура кыайан кэлбит дьоннору ыҥырабыт те холобура күрэхтэһии иннинэ ыҥырбаппыт э онон быллаана син биир хас биирдии киһи ханаатын үллэстиэхтээх оны биһиги дьон көрдөһүүтүн ылынабыт буоллаҕа дии олус элбэх киһи холобура ыҥырбыта э ханаатын эппитэ баһаалыста эфиргэ ыҥырын диэн онон дьон көрдөһүүтүн ылынаммыт ыҥырабыт. Хас биирдии киһи кэлэр. Бу спортивнай биэрии, ону буллана холобура аныскы эфиргэ эмиэ кэлэллэр, холобура окко кыайбыттар, те кыайбыт дьоннор неделя геройдара диэби курдук кэлэллэр манна хэп. Онон биэрии буолбута уонтан тахаал буолла. Онно хас неделя ахсын биһиэхэ неделя геройдара кэлэллэр. Онон туох да этэр мэһэн мэһэй хоох ханааларын үллэстиэхтээхтэр эмиэ этэргэ уйулҕа бэрэбиэркэтэ буллаа манна уйулҕа хатарыллар хирэ сөп өссө биир ыйытыы Алло, здравствуйте. А үтүө күнүнэн. Уус Алдантан Егор Егорович Апнасьев. Да бу уолбутун те кыайыгынан олох эҕэрдэлиибит бүтүн Саха сирин саамайыттан тапталлаах туга тустууга буоллун олох. Бары иһин кэтэһэбит. Онно буоллаҕына мин маннык этиилээхпин. Уопсайынан бу биһиги бастаатахпытына, хайаатахпытына туох эрэ хамнаныыны үөрэтиэххэ наада. Ити ити Афанасьев дуу, ким дуу итинник хамсаныылары уопсайынан айыахтарын наада. Бу биһиги кыайдахпытына ити хотой үҥкүүлээхтэр диэти туохта. Бүрээттэрин таймалара Биһиэхэ эмиэ туора үчүгэй итинник хамнаныы наада. Бу сахалар хамнаныылара диэн. Ону этэбин. Дьэ кытаатара иһэн Николай итиннэ төбөҕүн үллэтэрэ. Сөп. Махтал. Сөп. Айсен Сергеевич Николаевтын көрүстүн бүгүн. Ити хайда көрсүһүү хайдах аастай? Тэн үчүгэй ортоку баайалаахтык ааста. Тын өссө дальше бээлэрэ мунньахтыы хаалбыттара тустууһайдарын туһугар. Так тын өптөөҕүн сыаналаата дии саныым мин. Харсын министрбыт Леонид Николаевич Спиридонов көрсүөхтэҕинэ. 11 аҥаарга биһигини ыҥырбыттара. Онон көрсөннө туох буллаҕа дии көҥүл тустуу хайдар тугун программатын оҥороллор буллаа дии оннуттан эн билигин холор бүтэһик кыайыыларгынан этэргэ дылы Хим бир олимпийская программа оҥоллуохтаах буоллаҕа дии. Онон дьокутаат эн билигин эдэрдэргэ тустан бүттүн, улахан дьоннорго таҕыстаҕын дии. Онно улахан дьоннор тустуулара арыый атын буоларын биллэҕин дии, эккинэн хааҥҥынан. Хайдах эбитий? Тан миэхэ үчүгэй олох интэриэһим күүһүрэр улахан дьоҥҥо тахсыбыппыттан хас биирдии схватка атын-атыннык настройкаланаан хайда эрэ тустар да стилим уларыйан ылар курдук то интэриэһинэй олох ынырык интэриэһинэй кэм хаҕаланан эрэр курдук миэхэ бээбэр оттон элбэҕи көрүөм билиэм истиэм олох опытырым дии саныыбын дьоннор опытыраллар диэн биир кэлин мин эмиэ көрөн истэн бэйэм эппинэн хааммын чувствуйдаан үчүгэй түмүккэ тиийэр инибин. Уонна атын дьоннор холобура атын сулустар, атын омуктар тустууларын кэтээн көрөҕүн булаа дии. Аны билигин туох 61 киилэҕэ ити оно диэн киһи таҕыста дии уол. Ити көрдөххө на үөрэ көтө сылдьар туох бар хулустары кытта кыра даҕаттан хаацка түһэр барыларыттан интервью э туох автограф ылар дии уонна туох баар дии кумирдарын барытын кыйталаата дии уруккуттан кини курдук буолуохпун баҕарабын диир эбит уонча сыллаах онтон билин барыларын кыйталаата ити киһи туһунан тугу этиэххин сөбүй Тон үчүгэй тустуук олох киһи көрөн маннык дуоһуйар биир тыынынан көрүөххэ сөп тустуутун харизмалаах дии уонна өссө ити харизмалаах буоллахха дьон тапталын ылаҕын ол иһин баҕар билигин молодежка звезда оҕоло да этэҕин ити Роман Дмитриевка аҕыйах баҕа киһи көрө кэллэ диэн Тыһын биир инник харизмалаах маннык тутта-хапта сылдьар уолу көрө кэлэргэ даҕаны интэриэһинэй биһи даже бэйэбит тиийэн көрүү түһүттүү курдустайы дьоннор так ити ону үчүгэй тустук мин бэйэм мечтам ити кинилиин тустуом этэ диэн ээ диэ отон хаан эмэ баҕар ал кини алтуон биир киилэ диэн эн эмиэ боробулаан тустуоххун сөп буолаа ханна ханна эрэ ханна эрэ мин санаабар Көрсүөххүт. Олимпиада иһин чугаһаатаҕына бүһүнэттэҕи түһүө дии саныыбын. Ээ дии. Биһун тоҕуска ханна эрэ рейтинговыйга тустан көрүөһүм би яҕына. Очоон бэйэҕэр да интэриэһинэй буолла дии. Ханна эрэ защита бар быдан күскэрнэбин ичэм атака бар. Кин атакалыыр. Үлэһин хайда эрэ Гуев турбатах буола мин туруом диэн биир интерес бар. Оннук буол. Эн холоро былырыҥҥы Лев Павлов, уонна быйылгы Лев Павлов мин анаабар олох атын дьоннор. Дьэ, эн бу биир сыл иһигэр туохха эбилинним диэн аатын күүскэ? Тон төбөр үлэлиир дьон бэйэм билигин даҕаны барытын хас биирдии хамнаныыбын бу уже ийэ хаһыстаан да кэллим. Онно даҕаны тугум былырыыҥҥыттан атыны атын буолуон үһү диэн толкуйдуубун. Оттон ити холобур былырыыҥҥы ярыйыҥ кытта быйылгыны эмиэ тэҥнээн көрбүтүм сустаары сылдьан тугу былырыын сыһыгымпын игин итинник хайааммын хайдах эрэ иһин хайдабын уларыйабын дии саныыбын. То бэйэбэр наһаа биллэрбэт, но результаттарбынан даҕаны иһин хахалыы эмээр баран иһэр били наһаа маннык резко буола албахха маннык эмискэччи ытан иҥин буотах эмээр олох. Ити бу иннинээҕи олимпийскай чемпион бу бион сэттэ киилэҕэ өр кэмҥэ лидердии сылдьыбыт Заур Угуев бастаан эмиэ хотторор этэ дии. Аан дойдуга баран биир эргиир тустубутун өйдүүбүн, үстэ Европа баран кыайбатаҕа. Уонна холобура олимпийск бу саҥа олимпийскай циклы Владимир Батасян салалтатынан үллээбитэ. Онно кини киниэхэ туох курдук буолбатах этэ. Личный тренер курдук буолбатах этэ. Кини көмөлөһөөччү тренер курдук. Бүөн сэттэлэри кини холобура көрөр буоллаҕа дии. Онтон инник курдук көмөлөһөөччү анаҕын наада дуу? Наада билин холобура халгыы тустарга. Олимпиада диэки барарга. Таһым биир үчүгэйдик туһуннаххына Россия иһигэр бэҕэн көрдөрдөххө иһин биир көмөлөһүөхтэрэ дианыгын. Ити холобур Мадасян Россия чемпиона буоллахха явно көмөлөһөр. Сборга тиийдэххэ оннооҕор билигин бу Сочига сборга сылдьарбар олохтоох барынан көмөлөһө сатаабыта. Көмөлөһөр, сүбэлиир кэлэн хайыыр, сыыһаларбын хайыыр. Ханнык момеҥҥа Ярославсканы ылыахтаахпын барытын этэр. Ол иһин барыта бэйэбиттэн тутулуктаах кыайыахпын наада. Айыахпын наада, или бэйэбин көрдөрүөхпүн наада ханнара кимиэрэ. Чону иһин биир көмөлөһөллөр. Бу улахан дьоннор сбордарыгар сылдьыбытым батты. Онно холобура кимнээҕи кытта үлэлээбиккиний паараҕа? Туох уратылаах эбитий? Элбэх, маннык элбэх киһи үлэлээбитим. Заур Гуевтан үлэлээбитим, Рамиз Гамзатовтыын, Ачин Монгуштуун, Муса Мехтихановтыын, Шамиль Мамедовтыын үлэлээбитим, Авгаджи Магомедовтыын. Бары атын атыттар. Ол иһин хас биирдии киһи сүбэлиир, үчүгэй хайдаҕын олох, үчүгэй хайдаҕын. Кыайар туһугар бу үллээбэххин, хайдар маннык хайдар туһугар чисто. Дьэ, биримэбит бүтэрэ тигинэн тиийэн кэлбит эбит. Лев, ыҥырыыбытылынан кэлбиккэр барҕа махтал уонна дьэ бу сылга өссө элбэх ситиилэри баҕарабыт. Күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги студиябытыгар дьэ Европа категория чемпиона Лев Павлов ыалдьыттаата. Оннотон буолаары турар Москваҕа тыллаары турар Россия түһүлгэтигэр киниэхэ ситиһиини баҕарабыт, кыайыыны баҕарабыт. Хас чэппиэр ахсын тайм-аут биэриини көтүтүмэн, аныгыскы эфиргэ эмиэ маннык курдук интэриэһинэй ыалдьыттары ыҥырыахпыт. Чөл доруобай буолун, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.